Karbi Anglong pipi piniberta arjupon. Agra along ihum atren meke chopen banghini amunit arenga hukesu. Agra along prenify ingwara pho arni men Patalkot Express passenger train along ihum adaba along meke chopen banghini a passenger amunit ahir ingtangrak pen arenga hu soponlo. Aphi labang so atren meke cho fire broke atum tong sekot pen pale donsi me pajudunlo lapen arenga hukesu banghini atum aphan silang ponlo. Kopai ke me pen ke ongdong atum ke non amat ki thang thilang bangso passenger train koson pen si meke cholong lok mapu alam aputhak kachini pemeji aphan police atumpen ritar lepon lupusi pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi Anglong along tet than bang pharoi sira sirkep ke braisi atum bai nong kelong ledet aputhak pherang kyamai ke phapon. Preni phaingora truck arni tet than bang atum bai nong kelong ledet pen kidok kisung chechak un AC pherang kyamai phapon lo. Athe tet than bang atum ningkani silo bai nong mate salary kelong lepusi pherang kya thengno ningje ponlo. Lasini le tum tet than bang atum aphan nangching hon nangjin so nangdora bang swa puthak nangklem piason ti mesenji pusi Karbi Anglong Autonomous Council sayam Dr. Tuliram Ronghang lapen education iam register tok biatum aphan choningri pedu ponlo. Nilitum arni wang sitami methang asai ateng pen chedam bomlo lasi nilitum bang along kachoram lok pensi chepareng nang bomlo lasinon kachoram apreng cheklo hedlo lasi nilitum aphan na hok pen sita nanglang thapusi tet than bang atum pen kachoning ripon nilitum ledak press meet kangni nang kok alam thia bangke nilitum 191 LP teacher satum 12 months lo salary kelong le det alama bangke nilitum SIO bang non puanta chunun ilang kiklem tang kaduka we 18 months lo chiklo joner keplo kiklem sitami piniar ni antami nang chun pion ne ta thesi pinia bangke nilitum kisung pen hajok sila da press meeting ni nang koklo nilitum aphan appointment nang ipila ke 15 April 2022 CM sir Dr. Himanto Biswa Sharma alangli wang nilitum aphan appointment bang nang pilo lapendeta phi nilitum duty che join lo so phi chiklo jon truck provisional salary bangke nilitum longlo lapende ta phia bangke nilitum non pu anta salary bangke long le detlo total ke ningkani si pleng atlo so chiklo pen ke ama si nilitum duty ke klema bang tami pena asik seklo ke dam nang ke nilitum arni wang ta nilitum dam lo pini si tami nilitum duty che klem tang et pen sinon la dang kang ni lo lapen ke nilitum dam nang tar ni wang lo online attendance tami nilitum arni wang si ke chipinang lo lasi kedam ke wang ta helloving dum ta do lapen ke la kedam ke wang affair abharans ta menilitum avediat tilo kachurami anda churam thailo kachurama thayan ta non bang ke avediat lo pen ke hem along family sitami ka chilang ta pina anilitum sunglo kisukyun ele do pusami chilang mo vediat lo nilitum bang ke lasi nona bang ke nilitum la dak nalitum phanang chophanang koklo na hang nang koklo nilitum kisung alam kachithania aphansi lasi lanar ni penta nilituma bangke akam chun po bon pusi inghong bom ning chithe pensi do bom lo sitami pini arni antame akama bang na chun pipe data thesi pini la bang so press mita bang nilitum ini nang koklo la sinalitum media hoi pe nilitum kachuning rikang tunga bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM sir Dr. Tuliram Ronghang nilitum matter prabjin pe nage solve pia phan nilitum la bang SIU approval bang prabjin pe nage palong pia phan nilitum phan nang cherap pi vek thanang cherap dun vek thapus nilitum chuning ring tunglom lapen ki aki hai Richard Tok B education EMKAC alangli fans tambe alangli jakong do an pen nilitum kam nang pachun pija phala bang so ki sung pen nilitum phan nang pajogri phan alang fans tambe nilitum chuning ripadi cream lo lapen ki DMC madam lapen PD long ke claim ke theki dingatum ans tami kaduka bi nang cherap nang chitodun pen nilitum la bang so SIU kam bang nang pachun pi theki jia phan si nilitum ahin kaduka bi 191 that LP teacher sa hin pen chuning rilo kardom Balipathar along ahir ingtangrak pen gari humthom kachitong preni phaingora truck arni Anarlo porphai hini apor malom Bukajan police station ke parlo Balipathar NH 39 atowar pi along ahir ingtangrak pen humthom car bike scooty kachitong ihum magnite akar dilaujan anat pen kewang bom akar bearing registration number AS03AJ0589 agar ilapen ihum pulsar bike kewek atum men towar ke hadun pet ajok ahir ingtang rak kachitong bangso kachitong ahut ihum scooty towar ari kapasang kok scooty bearing registration number AS09F8029 aphan sidami patong pon phitlo
son sibir ta kilong don atengke hum thom agari kache tong ajok bang ke thom abang phuatum ahir ing tang rak pen areng hu kesu pondulu tong seko pen bukajan police atuma phanbir ta pali damsi adim aklong an pali dun pen do ana sai sitami chipari deng ponlu birta kiri ponlong atengki make night akar kevek abang dilaujan denarong asor amen bor sing timung pusi pang thekpon lapen pulsar bike kevek along dangke thomsi kache thap lapen amen sitami birta ke tokbom apora hut anki pang thekpon long nilang bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Keso det sarche hon be aphan hem an kachi wanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso aphan kerap kacho hangpon Preni phaing korat frog arni lakha kripli korganthi constituency ke parlo langlok so hawar TRB arong rong asar karlitang longki be lapen kareng ing TP asopo sarche hon be artaning kan ing korap ho kidney ake so ka cholong lok pen ajo Guwahati Critical Care Hospital alongsi keso chelang pon bomlu Keso det sarche hon be ai ka kleng lapen atipi apai lapen adon arab atumpen team Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso phanchoning ripon alam thinili tum kama thaki sung thektiklo kaiki ningduk mekri meklang krengkrepin lo athe kiso ke medaji aphanpu Dipu Medical College and Hospital along cheponlo ladakpen Dimapur sitami chepon thulo bontami nemi det ajok nonke Guwahati Critical Care Hospital along ponthusi asap kemi angthek dolo bonta hem an kache wanji aphan doctor atumate hospital along lak pliatangka dolo pulotang te kesu chewanlong polasi ajat abidi pensitami nangrap donwek thapusi kachoningri pedoponlo Karbi Anglong arat ahin pen kerap kilongji aphan ningkeme pen account number 420488885258 IFSC code SPIN 0001170 Samilang sopen long bamoniti Karbi Anglong news langlok so rong sar hemalong nilitum agangbora asupo sarchihon be kisso der joksinitum media phanchu hanglo la media tumna kahumri pot aprangsi kachuro kadom pijilo asia ahok pe rathipi banglalo sarchihon be kisso labangke chitia chiklo tarik krege thom ani penlo alanglitum pupu don puriyar tum ben chingbai si cherap jitu pen difuan ponlo difu pen Guwahati refer lo Guwahati Critical Care Hospital long sinon se langbom lo chiklo yon ra chitim lo person non playing lo si keche langa khorot kabi pen yok lang litum longlei phelang hidi longlei anta chipadar pen selang litum 1.5 lakh le lo haladak se chilang idam lo sitame se chilang moma por hot abil kili open ajok lak thompli le roglo la selang litum kabi pen ayok nilitum don rap tum pen cherap chitu si birta pupu chap si nilitum Karbi Anglong Autonomous Council chairman mate sir Raju Tiso keng ridam lo kerap nilitum application lipen hala sikeche langa prescription kadoi pon pen sinitum chingki chingbai dam lo selang linang pingkhar bangla lo itum CM Karbi Anglong team aki hoy sir Dr. Tuliram Ronghang along le patibok nang pu alamat teng pen nilitum damiglo hala dak dam pen chingki che than pen alang li sitame nang pingkha dun lo je lake homosti along pen afan pen le exas nang pu selang litumang bong chingbai pen alang litum nang forward un thulo Guwahati long kido Karbi hemtun along Robert timung aki hai long le patibok pu alam toy pen nilitum kiso dera ik tum makorti pen nilitum pati boklo hadak dam pen chingki chingbai pen alang litum nang chaklo je lanani bangoi pu pen itum nini aphidam thulo ani si priya cheklo tarik inkora thomni tum dam thulo dam chingki chi than pen alang li asap subes tami nangrab dung lo nangrab ri pu pelo ongdung nilitum ke hang bangala pulo jitu bill ke kado kabe lak clean do sitame nilitum bang tangka poisa nangne akiso bang phu sarchehon be phanle Guwahati Critical Care Hospital pe nang release pi mate hem an langlok suan nang thon ko phanle nirap noi pusini tum ching kijing wailo bon sa melang litum peni ka siksak pe na yok tangka bang asapso suri ke ban sini tum hanang pa jirdon lo laso suri ke nilitum stame dengdun nang koklo nitum kabidet ban yok dengdun pe nitum hospital pe lo sta nitu bill bang clear long le delo lasinon puthot alang litum la tiar berong asar abong sarchihon be phani tumka chuning ripidun thuke team Karbi Anglong kija sir Dr. Tuliram Ronghang aling abidi pen stame
local MSc rajuti so sar alang ni tum bahini man ki do sar ke head man chuning ri pidun le tholo je sar chihon be phan nilitum tiar berong arong sar mate hemaking rian nangpali phan mate nangpa release pi phan sinitum batai chuning ri pon thule tholo kadam Indian Crep Hokasa Club Football Championship Men Prenify Inkora Trok Si Arni Pen Kapathu Pangcheng Ponpu Prenify Inkora Trok Arni Kang Sampor Pai Ke Thom Apor Pen Hanjanglang So Sports Association Pathua Klam Along Indian Crep Hokasa Club Football Championship Men Kapathu Chengponlu La Solong Chepater Pipon Karbi Anglong Sports Association Kasa Cherap Cheto Dun Hanjanglang So Sports Association Indian Crep Hokasa Club Football Championship Men Cluster 6 Andu Laso along Hanjanglang So Cluster along Team 5 Qualified Round Pathu Paduponpu Prenifying Gora Troxy Arni Pen Pangcheng Ponpo Pusi Kasa Atlik Chunbang Rajan Rongpi Pen Phan Pachinipon Bukajan Pen Sar Kurube Karbi Anglong News Oleh tuan media tuan lapiso program nangadeng ponpi mission lo nili nang thanui bangala lo pachini klardak pen bakke dak kasa pen mate ladak qualify round polo cluster 1 bangke dak hanjang langsung pen si paprang popina pen lo kasila bang so cluster 1 long kacipati dunia club amukha bangke ronggang thir FC hanjang langsung cleared up FC balibathar pator sarpo japrayan langsung ala pen Dolamara United FC Dolamara Ruptalin FC womu langsung la polo la bang ho angbong pen qualify ron komasila dak qualify malake hale di fulong si patudam tupo la halo nilihin pen nang thanun bangke la pen ako cluster do olang aprang si la bang so Karbi Anglong cluster truck do hanjang lang so fast lo second ke dilai lo dokmuka ke cluster 3 lo Raja Pothar ke cluster 4 lo langhin ke cluster 5 lo la pen difu ke cluster 6 lo